Mos siab saib tau na, tsoom phooj ywg na. Nej puas xav paub tus dej no dej dab tsi no? Tus no lawv tus dej nab khoom lawv ua ua movie tawm na. Saib na, tus dej no loj hov dav kawg li nej saib os. Dav tshaj tsis paub dav li. Qhov no ntws tau puag nram ua lawm os. Kuv hab kuv ib tug phooj ywg na, ib ob leeg nyob Nyab Laj teb na, tus phooj ywg na, tus phooj ywg tim no, ib ob leeg mus ncig tsuas hnov luag cav cav xwb tias tus dej nab khoom no zoo nkauj hov dav kawg no. Zaum no wb mus txog mas dav kawg tiag, nej saib dav kawg tiam sis mas lawv muab cais tu yau zog xwb os. Tus phooj ywg no na, pem no pem tus hauv dej lug na, saib tau dej luj kawg. Tus dej no dej zeb xwb, ntxim muaj ntseg kawg li os. Tus dej no muaj ntseg kawg na, saib na, tseem pob zeb xwb na, zeb xwb os. Tus dej no muaj ntau yam ntseg heev rau hauv. Tab sis puab muab cais tu, puab muab cov ntseg taag lawm. Saib, sab ntawd kuv taw teg cov kua nroj no sab tod muaj ib tug dej tod hov. Kuv coj mej mus saib, mej mam paub tas txhua zaug nej tau pum saum cov kwv tij Hmoob Nplog lawv sib thaij rau movie xwb nej pum saud xwb. Tab sis hnub kuv qhia rau nej paub tas kuv tuaj pom tim ntsej tim muag na, luj hov dav kawg li os. Ntawm no, ntawm kuv nyob no hauv no yog trung tâm yog lub plawv lawv na. Sab tim no, sab tim kuv taw teg ne, lug rau sab tim no ne, ces yog ob sab ntug ne. Ces thaum no kuv hab tus phooj ywg ib ob leeg nyob rau hauv ntu nrab nraab na, ib ob leeg ncig mus ntu nrab nraab na. Tus dej no mas taj hab ntws deb heev lug na, hnov lawv tas ntws deb kawg lug no. Tus puag tim no na, es wb saib no xwb os. Muaj sij hawm ces kuv mam coj mej peb rov mus saib rau lwm tus qhov chaw, lwm thaj chaw, lwm tus dej loj dua tus no yog. Nyob zoo.